Kas sa nüüd ilusti kõigitud üks päev? See ei ole mingi Mr. Beast, et kes viimasena autost karidi lahti laseb saab mingi. Daamid ja härrad, tere tulemast järgmisesse Junkyard Dixi osasse. Mina olen teie saatejuht Kevin, koos minuga siin on Angus ja täna võtame ette järgmise auto. Okei. Hei, Olle on siin ja Rasmus ka. Ja kes juba... Mis sa tegid? Lõin pea ära. Okei. Okei. Ei, Olle on siin. Ja Rasmus ka. Ja kes teab, see teab. Ja kes ei tea, see saab teadma, mida me päriselt teeme siis kohe peale introt. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Kumb? Ma ei mahu praegu, jah? Oota. Al Bandi kuldsed sõnad, et ära kunagi osta autot, mida sa lükata ei jaksa. Kurat, ma arvan, et me peame selle toa veits lahti jätma, et nagu välja arvutada kõike seda, mis me sisse aisutasime. Mis me siis täna teeme? Ma mõtlesin selle peale, et mul on natukene igav. Volvol on põhimõtteliselt vaja teha ainult hooldus ja... Stabika seest vasakult kolksub natukene, X-sillad veits kolksuvad, mingisugune uus õlileke on, aga võiks siis midagi suuremat teha ja võtaks siit surnuaiast, tooks surnust tagasi ühe auto. Ja ma mõtlesin, et millist valida ja valik osutus Kirsika peale, sellepärast, et aasta tagasi see sõitis, aga probleemidega. See läks käima, aga see on nii vana väga õnnetu auto ja sellel on mootor läbi ja see vajab päris palju raha, nii et kõige odavam siit korda saada on Kirsika, sest et jupid on nagu maru odavad. Nii et vaatame, mis me tegema peame. Kõigepealt muidugi on vaja rehvidesse õhku panna aku külge ja viia töökotta. Kas te olete mulle meelde, et ma oleks pidanud pidurivedeliku ka võtma sealt, sest et siin ei ole pidurivedeliku? Ma toon pidurivedeliku. Living with the Roims. Polegi mootorit ju. See on, jah, 1,6 liitrit. Diisel 4-silkune. 1,6 või? See on 1,6, jah? Mis sa mõtlesid? Ei tea. Oh, siin on isegi klaasipesu sees.
Sest et jumal hoia, et milleks nagu seda terminali actually lahti poole keerata. Sul ohutuled tulevad. Mine võta välja. Mine võta välja siis. Ma pargi see roim kuskil ära ja... Ketsi ka või? Ei. Vahekastid ja peovõllid. Ei. Rasmus, kuule. Kas sa mäletad mingisugune 10 sekundit tagasi, kui sa küsid ketsi ka või? Ma ütlesin, et ei, vahekastid ja käigukastid ja poolteljed ja värki on ja... Kui sa siit läksid, ma kuulsin jõle ilusti, kuidas siinpoolne pooltelg raksus. No nii, vaatame, kas läheb käima, kes võtmed on. Võtid! See oli kuradi vent. Ma sain aru, jah? Null. Pendiks kinni või? Pendiks kinni või? Ma ei tea. Sellel oli punkti on ja akul. Peaks olema, küll ta on täis laetud. Ühe korra või? Starter peaks minu arust kuskil. Jah, siit lähevad kus kaablid ja starter on seal. Näen juba, jah. Nii, kõik hea peale koputame. Võtta see on sul eebit. Ei, aga küll me leiame midagi, mingi pika puuleti või midagi. Ma ei ütle, et akut tühjaks on johtnud. Ma ei tea, kaua ta mul olnud on. Nädal 2. Jah, see võiks ulatada. Nii, ja haamert on ju. I got this one. It's not much, but it's honest work. No nii, kuna ei käivitu, siis ainuühne lahendus on vägivald. Aga kahtlen, et see kopsimine midagi teeb, see tundub liiga nõrk selle jaoks. Proovime. Nope. Selle eest äkki on aku või? Krokodillid on. Mul on krokodillid nii X-is kui Volvos. Tagumine kojamis vähemalt töötab. Midagigi. Ilus kohene käivitus.
if need be, mul on siin puksiir. Me ikka sõidame nagu sisse, ma arvan. Ei, no me saame käima tõmmata. Ei, me ikka sõidame sisse. No jah, ma proovin siis. Okei. Miks mul on tunne, et ma olen ühest mootoripadjast lahti saanud? No, vaiksem. Ja nii, proovime sõita selle laginaga. Ma korra katsun pedaale, ega ma midagi head siit ei loodame. Ja pidurites on õhk ja sidur on õhune ja aga asipedaal töötab. Haiseb ju. Nagu seisnud auto. Ma kuulen ainult vabandusi. Eesist pange väriseb. Jah, ta teeb seda, jah. Well, that was easy. Ja, ma pean ta kinni siis praegu. Jah. Hei, tuleviku Olli on siin ja enne veel, kui me selle videoga kuskile kaugemale maale lähme, tuletan meelde, et midagi ägedat on toimumas minu Instagramis. Nimelt, mina ikka veel kannan seda sama uhket ägedat pealampi, mille Mototron mulle saatis, kuid Mototron ei saatnud mitte ainult mulle selle pealambi, vaid saatis ka Rasmuse ning ühe saatis ka teile, head vaatajad. Ning selleks, et selgitada välja, kes saab selle uhke pealambi omanikuks, on käimas minu Instagramis väikene loos. Nii et kui sa tahad võita seda, siis follow mind Instagramis, leia minu kõige viimasem pilt
ning pane sinna kommentaariumisse sellele pildile mingisugune äge caption, pealkiri või midagi, mingi lause, mis haakuks ilusti selle pildiga ning meie Rasmusega valime välja siis parima, kes saab omale selle pealambi. See loos lõpeb see nädal, 5. aprill, nii et kui sa juba ei ole kirjutanud, juba ei ole follow mind Instas, siis tee seda kohe, et sa saaksid selle ägeda pealambi endale. Mis? Mida? Sa juba kirjutasid? Pole hullu, pane veel, pane nii palju, kui torust tuleb. Siin ei ole mingisugust piirangut. Pane 10 mõtet, pane 20 mõtet, pane 100 mõtet, pane 1000 mõtet. Kirjuta kõik, mis sul selle pildiga haakub, pane sinna mingisugune äge pealkiri, caption, lause, mis iganes, mis selle pildiga seotud on. Pole mingit probleemi, pole mingit piiranguid. Ning kui sa juba ei ole osalenud selles loosis, aga tahaksid kindlasti osa võtta, siis all kommentaariumis ning ka kirjelduses on olemas link minu Instagrami kontole, et sa saaksid minna sinna kohe kohale, saaksid visata follow ning kommenteerida siis midagi selle pildi alla. Ja kui sul pealampi ei olegi vaja, aga on midagi muud vaja, sa võid vaadata mototron.ee veebilehte, sealt leiab ka igasugust head ja põnevat mõnusate hindadega. Tagasi video juurde. No nii, kuna ma olin äksi täis, siis räägime korra üle, mida me just vaatasime ja miks me seda vaatasime. Me vaatasime seda, kuidas ma panin selle auto käima ja see auto on siis minu 1988. aasta Audi 80. Kui sa tahad selle auto kohta rohkem infot teada, siis siin üleval on link, mis viib siin playlisti, kus sa näed siis täpsemalt ära, mis autoga tegu on, mis tas erilist on, miks ta mul on, miks ta mul tükk aega tagasi seisma jäi, kuidas ma teda korra juba elustasin, et tuua teda Tallinnast siia. Ja nüüd ta on mul siin eelmise kevade lõpust siis seisnud. Nüüd panime ta uuesti käima ja ma ajasin ta siia töökotta. Ja nüüd vaatame üle, miks. Okei, kui ma ütlen, vaatame üle miks, siis mida ma selle all mõtlesin, on see, et räägime üle miks. Mul tekkis mingisugune arusaamatu vajadus sõita mingisuguse retroautoga ja ma ei tahtnud kohe võib-olla uut retroautot osta ja kuna nii või naa minu vaatajad on siin kirjutanud, et nad tahavad Audi 80 kohta natukene rohkem contenti, siis tuli lihtsalt surnuajast võtta üks ja elustame. Ja plaan on lihtne, paneks ta siis võrreldes eelmise korraga, kui ma natukene üritasin, aga siis jäi sai siis oiku. Prooviks seekord, et äkki saame ta ilusti käima, äkki saame ülevaatuse peale ja äkki saab natukene pikemalt selle autoga sõita. Nüüd ma küll ütlesin seda, et mul oli igav, sellepärast, et mul oli Volvole vaja teha siis hooldus ja stabika kont loksupeesti osakult ja X-il on mingisugused sillad, nad kolisavad ja midagi muud nagu ei olnud, kuigi me tol päeval jõudsime järeldusele, et ei, asjad ei ole X-iga päris nii, aga see video ei ole X-ist, see video on kirsikast. Nii et vaatame üle, mida siis kirsikal vaja on. Ma võtsin pisikese papitüki, kuhu peale ma saan kirjutada meie progressi või mis siia vaja on, et meelest ei läheks. Siin on vaja päris mõningad asju. Alustame kohe võib-olla kõige ebamugavast asjast, nii sõidu kui ka remondi poole pealt ja selleks on siis sidur. Siduriga on meil siis see probleem, et siduri pedaal jääb, kui ma vajutan, siis ta jääb poole peale kinni. Kui ma hoian teda, siis ta jääb põhja kinni ja siduri võtupunkt, kus kohas see sidur tööle hakkab, see muutub vastavalt sellele, kui palju ma seda pedaali all hoian. Nagu oli näha sellest, kui me üritasime temaga siin esimest korda sõita, ma suretasin välja, et see siduri asukoht muutus. Aga oleme tuvastanud, et selleks on meil süüdlaseks siduri peasilinder. Ning asi, mida me veel kuulsime, on see, et niipea kui mul sidurit alla vajutatud ei ole, siis vahepeal on mul mingisugune väga suur kõrin seal taga. Kui ma siduripedaali alla vajutan, siis see kaob ja samamoodi, kui ma pumpan seda sidurit, siis mingi moment see ragin kaob ära. Mingi moment järgmise vajutusega võib-olla tuleb see kõrin tagasi ja see peaks nüüd olema siduri siis survelaager seal.
Selleks, et pääseda ligi siduri survelaagrile, selleks on meil vaja küljest ära võtta kast. Kui meil juba kast on küljest ära võetud ja me oleme siduri selle survelaagrile ligipääsu saanud, siis oleks patt jätta vahetamata siduri komplekt. Nüüd seal kasti sees olev siduri töösilinder, see on juba vahetatud, aga ma mõtlen selle peale, et võib-olla ka see ei tööta õieti, nii et võib-olla me vahetame selle ka ära, kuna see on niivõrd odav ja meil on juba kast auto küljest maas, aga ma seda igaks üks veel nimekirja ei pane. Nüüd, kui meil on ära vahetatud siis siduri juures meie peasilinder, survelaager ja siduri komplekt, siis see tähendab seda, et me saame normaalselt selle autoga jälle sõita ja kui me saame sellega sõita, siis ilmselgelt tekib mul kiusatus sellega natukene pikemalt sõita või isegi natukene pähe anda ja see toob meid meie järgmise probleemi juurde. Selleks järgmiseks probleemiks on jahutussüsteem. Nüüd jahutussüsteem on sellepärast, et kui me vaatasime seda videot, kui on meeles või kui sa klikkisid siin vahepeal sinna playlisti ja vaatasid seda videot, kui ma ta Tallinnast ära tõin, siis sa võisid aru saada või märgata või teada saada seda, et see auto ei sõida 90 kraadiga, see seier võngub seal mõnuga, isegi siis, kui mul on sundventikad sisse lülitatud ning pandud see, et salongi puhuks maksimaalselt kuuma õhku. Mis siin nüüd viga on? Seda ma ei tea. Mingi moment lasin ära vahetada veepumba Forsis ja peale seda nagu oli okei. Mingi moment hiljem hakkas see uuesti seda tegema, siis me saime ära vahetada 3 nädalat järjest, iga nädal uus termostaat erinevate avamiskraadidega ja see ka ei lahendanud probleemi. Nii et me ei tea, kas viga on veepumbas või on termostaadis või siis on viga radikas, sest et mina ei ole seda radikat vahetanud või on mingisugune muu sõlm üldse siin jahutussüsteemis natukene ligadi-logadi. Nii et siin on minu järgnev mõttekäik. Samm number 1 on võtta ette kõik jahutussüsteem, mis ei ole otseselt mootori küljes, ehk siis kõigepealt radikas, sest et radikat ma tean, et ei ole vahetatud sellel. Siis sammuna number 2, igaks juhuks võiks ära vahetada paisupaagi ja paisupaagi korgi. Kui see nüüd mingisugust tulemust ei anna, siis järgmine samm on termostaat, et äkki need 3 eelnevat on praagid. Ning kuigi mulle pandi mingisugune 5 aastat tagasi siia metalllabadega veepump, siis me võime selle ka igaks juhuks üle käia, ega need jupid siin autol kallid ei ole. Kui me siin mootoriruumis juba oleme, siis üks asi, mida kindlasti tahaks teha veel sellele, on elementaarne hooldus, sellepärast et see auto on olnud siukses komplektsuses, nagu ta praegu on, mitte midagi ei ole siin vahetatud. Nüüd mingisugune 5 aastat ja on saanud mingisuguse imevähese liikumise, nii et ilmselgelt tuleks meil ette võtta siis täiesti standardne õlivahetus koos õlifiltriga ja õhufilter, eks ju. Ja vaatame, kas me leiame ka sellele äkki uue kütusefiltri. Nüüd, kui me mootoriruumist väljapoole tuleme ja see auto ei ole nüüd pikka aega ju sõitnud, siis oleks elementaarne käia üle järgmine asi turvalisuse nimekirjas, milleks on pidurid. Ja piduritega on see lugu, et need tagumised trumlid said 2018 aasta keskel täiesti nullist üles ehitatud ja minu arust said ees vahetatud ka kettad ja klotsid, nii et lihtsalt võtaks tagumised trumleid ma ei taha puutuda, sellepärast et seal on mingid koonuslaagrid ja mis iganes asjad veel ja kõik töötavad, selles suhtes kässar töötab, tuleb maha, teeks esipidurid puhtaks, vaatame asja üle, võib-olla peame ikkagi siia taha rataste juurde tulema, aga selles ma kindel ei ole, vaatame, kuidas meil asjad töötavad, võib-olla käime vahepeal kuskil ülevaatuspunktis testimas ja saame teada, mis need tulemused on ja lihtsalt vaatame sealt jooksvalt. Ja kuna see auto on seisnud niiskena tükk aega uues ja mida iganes veel, siis tuleb salong korralikult ka üle käia. Salongis siin selles suhtes, et muidu ta üldpilt on nagu enam-vähem viisakas küll, aga seistes on tekkinud siia igasugused
hallitusalged jälle ja ma olen siia sisse loopinud igasuguseid varuosasid ja mingit muud sodi, nii et kõik see tuleb ka uuesti puhtaks teha, kõik tuleb siit üle käia. Ning üks asi, mida sa veel võisid näha selles playlistis, on see, et mul on mingisugune ligi 40-minutiline video, kuidas elektrikuharidusega Rasmus ja mina käime üle siis selle probleemi, kus mul ei ole suunatulesid. Mul on ohutuled, aga mitte suunatuled, ning samamoodi mul ei ole ka kojamehi. Nüüd ilmselgelt see on mingisugune elektriline kala, mul on vahetatud siin süüteluku põhi. Riks saatis mulle meili selle kohta, ütles, et võib-olla on asi selles, eks me peame siis uuesti täpsemalt uurima, võib-olla teil on mingisugused kangid kuskilt RRR-ist või midagi, et täiesti kindlalt välistada ka kangid, kuigi me mõõtsime need üle ja need tundusid töötavat. Aga meil on vaja käima saada suunatuled, meil on vaja käima saada kojamehed ja mis ma veel märkasin, on see, et tagurdustuled ei tööta, nii et koondame need kõik ühe alagrupi alla nimega elekter. Nüüd siin nimekirjas on tegelikult päris palju asju ja kui võtta plokiti, näiteks alustame siit siduriplokist, siis peasilinder on niisugune, et ma sain ise omast käest näha, kus see on, kuidas seda vahetada ja nii edasi. See ei tohiks midagi hullu olla, nii et lihtsalt tuleb võtta kätte ja proovida. Siis survelaager, selle vahetus tundub suhteliselt otsekohene, et seal ei ole mingisuguseid salanippe, samamoodi sidurikomplektiga. Ma olen siduri vahetust näinud kõrvalt pealt. Ainuke asi on see, et saab olema huvitav, kuidas me selle kasti maha saame ja veel enam, kuidas me selle kasti koos selle siduriga peale saame. Aga vaatame, üritame, proovime. Jahutussüsteemiga on see, et radikavahetus on suht koht otsekohene, paisupaagikork on täpselt samamoodi või isegi veel lihtsamad. Termostaadiga siin on mingid nipid ja trikid, mida ma olen kuulnud, ei tohiks ka midagi hullu olla ja veepump on niisugune, et võtame kätte, teeme ära. Ega ma ei oska siit midagi ennustada. Hooldus on ka suht koht lihtne, õlifilter, õhufilter, kütusefilter. Nagu me teame, me oleme siin varasemalt hooldusi teinud, nii et ma ei saa sellega hakkama, ma jätan nii või naa mingisuguse õlifiltri lahti või õlivarda jätan välja, aga see selleks. Pidurid puhtaks, sama lugu. Suure vandumise peale ma napilt saan hakkama. Salong puhtaks on see, et ei ole ka midagi väga rasket. Rasmus on tegelikult pesulapoiss, eks tal on mingisugused nipid ja trikid, mida ta saab jagada minuga või siis tuleb ta teeb ise mul selle salongi puhtaks. Ja siis on elekter, mis saab olema omaette triangel, sest et Rasmusel on elektriku haridus, küll aga ta võib-olla ei mäleta sellest liiga palju ja tavaline, ma ei tea, mis ta on, kodukäija elektrik või mis iganes. See ei ole sama, mis on autoelekter, nii et saab lõbus olema. Nüüd nimekiri on üsnagi pikk, aga kuna see on 1988. aasta Audi baasmudel, siis kõik need jupid on maru odavad, nii et terve see pikk nimekiri siin, ma arvan, et isegi siis, kui ma ei kasuta kõige odavamaid juppe, ma arvan, et ma saan mingi 5 sotiga hakkama, võib-olla isegi vähem. Lihtsalt demonstratsiooniks, et kui lihtne see auto vähemalt tundub olevat, meil on õhukast siin, kus on need täiesti tavalised klambrid, ei ole midagi hullu. Radikas ise on suht koht pisikene. Paisupaagikork on siin, ilmselgelt oleks mingisugused voolikud ka siit ära vahetada. Veepump on meil otse siin, termostaat on täpselt selle taga, see ei ole ka midagi rasket. Õlifilter on lihtsasti kättesaadav ja sealt juba särab vastu meile veovõll ja seal on meie kast. Mootor lõpeb meil siin kohast ära ja sealt tahapoole kõik see on kast. Ilus kastipoiss. Ja sealt vahelt piilub, vaatan, kas ma saan fookusesse ka, seal on meie siduri surve või see töösilinder ja sealt paistab tema õhutusnippel ja hüdraulikatoru, mis seal on. Ning siin selle spiraali taga on meie peasilinder. Ja kütsifilter on seal.
Pidurid on nii nagu pidurid ikka, ees on meil ketaspidurid, taga on trummel, seda ei taha teha, fuih, päh. Salong on üllatavalt viisakas, aga selle käib ka ilusti üle. Ja siis viimasest elektrikorrast on meil jäetud lahti kõik see, mis siia kokku puutub ja vaatame üle, mis siin teha tuleb. Lisamärkusena ka see, et siin mootoriruumis, kui me jahutussüsteemiga kokku puutume, vahetan ära ka kõik kandurid, mis on relevantsed siin. Kui nüüd tõmmata mingisuguseid väga julgeid ja rõvedaid paralleele, siis me võime mõelda sellest kui minu X5-st, selles suhtes, et meil on auto, mis ei tööta kohe üldse õigesti, küll aga võrreldes X5-ga see on märksa lihtsam seda teha, see on märksa odavam ning erinevalt X5-st siin on kede olemas. Nii et kui sulle meeldis see video, siis sa võid sellele julgelt panna like'i, kui sa tahad näha, mis kõik selle autoga toimuma hakkab ja kuidas see kõik välja näeb, kuidas me sellega hakkama saame, siis sa võid subscribe'ida minu kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Või siis kui sind see auto üldse ei huvita, aga huvitab mingisugune muu minu auto, siis võid samuti seda teha. Ja all kommentaariumis võid sa jagada mingisuguseid nippe või trikke, millega peaks arvestama, kui me siin selle kõigeni lõpuks ometi jõuame. Lihtsalt vahemärkusena võtame selle intro siia juurde. Kui sa tahad õhtul midagi vaadata, minu videod on sul kõik vaadatud, aga tahad näha, kuidas mingisugune noor kutt siis põhimõtteliselt vanu pille taas elustab, siis Junkyard Digs on niisugune kanal, mida mulle on viimasel ajal nagu jõhkralt palju meeldinud vaadata. Seal on noor mingi 26-27-aastane kutt Kevin, kes tegeleb vanade USA autodega ja lihtsalt läheb, ostab kokku mingisuguseid ilgeid roimasid, mingisuguseid ära roostetanud, 30 aastat seisnud ja läheb paneb need pillid käima ja siis mõnikord isegi ka liikuma. Ja väga pull on vaadata seda, tal on igasugused, tal on hästi pikad videod, aga hästi vahelduvad, tegeleb ka natukene nii-öelda paatidega ja ka muude masinatega. Nii et julgelt soovitan seda vaadata. Ise tahaks ka haigelt seda teha, aga tead küll seda värki, et Eesti ja raha ja kõik need jamad. Aga thanks, et vaatasid. Näeme varstina.